بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على نبينا المصطفى سيدي ولدي عدنان صلوات ربي والسلام عليه وعلى اله واصحابه واتباعه واحبابه الكرام ومن تبعه باحسانه الى يوم الدين وبعد إخوة الإيمان والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد مسلم ولون كرم مالو سيف يور ماريج إلى فتو وطنقا كافو مخولو على بي كونتون على سالة حقو بي نينيين بعد بي يمبان كوتو تسامتون إننا فورا كابرين غروبا فولو فوكات خابو لغروبا كابرين أموكا فولو لفوكانابو لانتمي مونين على بي تو موكا على على سيام فو مسامتون إننا فو بار Uh, alhamdulillah wa kafa kuma lasutiya kamar tallama rute na zuronka na kuma kan dan lafa allah jabiri yin ma barkarin wa kan allabangin kalsarinwa kan alha ni karammo ma wala lanyanin kar harin wa main jabi karammo ma wa kamen yin ka kuma lasutiya kamar walom ma tikko fitun yi ma fulolu la loto ke ke wolo min yinti ke wome halon ko a na wole muso nyini ngaye adu a ah, muso me nyini ngaye badi mfutu wolem bayri muso nyim bingile mu ata ke wo fango naati yalo mu badi mfutu wolet to yeb sa nyini ndiro kola e tartani nyokan muso nyin abita muso nyim manna keno manam ke wo na muso anin ke wo nyim e manna keno dem baliya tartani itema wati sorota muso nyin kuranta dokarol kayen pour ko wolandi bari eko ning domoro faŋo wato sita ni ibe domoro dilan na muso musola waqti do isi domoro fao diara domoro men fao yalon ko eko ko anta sila fan mukku mu ne keta ñim be kobenbaliya men tarta nin anin abitan musoñin tema ya ilahi ya subhanallah allah almum kisulanin cheitanoma kila hormoto kila barakoto

toib kabiriŋ a ha muso samba niŋ no wakato meŋ na kewo ñiŋ tamata muso ñiŋ faŋo naata niŋ poroblemoo mume be kacca a wuluulalu yen meŋ tarata niŋ ning ate niŋ a kema bare bari porobulemoo faŋo koloba katamba wo nyintiko ke ti ko kewo na wo le nyin din a la muso tuumi ko woniŋ ate keema le ka ya ilahiya subhanaallah jang man me n fahamu baba ke wolom nyinti ko uh, wodi ke kewoñin na akema nyin, ke kemañin baba babalen mbang wa ila futurinkewo dooleyen bari wo ɓey tout wo be, be man jaren soto bake kabiri wato men na kai a uh, muso cikakawo tuumi nonem kutimi moti bang a kewa menna muso nin kewa men katurun kewa nyim baba le ba waila baba nte o beela karala bar sa ka ha muso nyin kay tumile ko wani ate ke male be ya ilahi ya subhanallah tayib sa nyin kabrin ate muso hawo ko be dan te ki afan yen muso wululalu yen muso wululalu na ta ke nke woni yen ko sa nyim musun te bulu jang bayri muneketa problemo mentarte te manim fankun koloba

m be meŋ folo folo wo lemu ñiŋ takala ko musola be niŋ musoo la wuluulaau le kaŋ folo ǹsi meŋ faalu yeŋ ali kana ali diŋmusoo la futuwo baŋ ñiŋ kumakaŋ kenseŋ daŋmaa kuma de folo kumakaŋ kenseŋ baa kabiriŋ wakatoo meŋ na ñiŋ kewo a haniŋ ate di afango faŋo dinkewo la musoo tuumi geno la tuluŋo la ate wita wuta a man nati, a nati. Ah, kono. fangokano yin kewananya ta bute ala busa danya ta sai wa felinta mallakan muso musola wulu Wala mu din sun kutoyi na wuru lalu altaludun na mun sariyan busa sifa natin fukan yin fondi ala musola. Alibe mun sariyan busa sifa ta mandila ka di da alidin muso kan fi ali muso fun di a la mun saryan sifa moti problemu a fahimakon menti saryanyanta dalarwule kan wole, wole mu jumati wadda mu kewanyi na maina ke. ala ta la ko jelawa ala manzaba-manzakan lankiwa nin mohammadu kada yamo tumi gino tumi sai da wunade sai da nani wotontelu se meŋ yamoro di folo wole muso nying, sunkuto nying, ala wuluulaalu la wolemu ñin ti ko ali kana ke sababo ali h al dimmuso fondi ake mala. ali kanake sababo ti ali y ñiŋ kewo fondi ala musola komu keta ko ñiŋ kumakam damma ñiŋ tumo damma tumoo meŋ ye a lon ko afoorla niŋ junubi tumoo melu aforla a muso ko a foorula sariyammusoo ñanta laala ka sariyambusu mallaa ka sany mun du be fo

woto i kana a soŋ i la wuluulaali bandi a fo iye i ko i ye i sabari aduŋ i ka na a son to i yi bu nŋa taa kewo fanaŋ kaŋ kewo ntelu si yaamaroo men dii la i naaniŋ i la ñiŋ musoo la bembaliyan ko i naata a faaamule a sababuta mun Kulom nyinti ti me yaron ko ina fan lota a afo ya ta yi ko muso ninta ke malikattunan ita manyan ne lalai ina la da ni lati ina la zarafoto ya kur'anun le di i le lena la muku? ku tanko a man se muso di kewo dai na ni a hannun la muso ita kyawun yin ilan muso a sina a ta isi uh, na dankinya ya tayi dankini ya ye na tonya yandi ika famiyan wato yin sababokan ikana son ina hakanin sababoti i ya kuma fo membe fondile la musola wadda ya kuma fo musola wulu isabari. isa bare hannu da menke yi la a a nisa no makoi ala yei maakoy a sooneyandiro kudoo ke yeŋ korodaaloodula do i la be sabati la dameng bari mma a fo da ye i ña kaasi wululaalu de aa niŋ y wo ke doro ifelamaari be bula la ala la danka mogoolu kono moomen ye a loŋ ko i ke i ñaa kaasi i naalu la i kei ñaa kaasi nko i kananiŋ i ñaa kaasi niŋ ina a la bari i ke sababo fananti inaye fundi yei fondi la musoola mmaaloŋ fonka ñoo faamu

menyan ta alutema bari kana son a hebula ala sosola ni ela muso bula nyinkan waile ko mafo nyinkan fo ela muso lu uh, uh, wulula na da kanfa isalon ibe kule ke kam men manyan bari nyi manya ke ndala ela muso bula ari fo ya fo ko be la la musola woto ina kana kuma fo yen men sake ke sababu ti ye bo ela muso to be ina janna nyin kuma kam men fo nyi mu kule ti me ya lo haram tele ala tala ya haram yandile ni hatri mari mandali natindi قولي نتعني موسو كوني مفاونا كونكو تنكي نسافا ينكو موني يا موسو يا دي على تالا قول جل وعلا من سبا من سكا لانكو إن الذين يرمون المحصناتي الرافلاتي المؤمناتي لعينوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يا إلهي يا سمان الله مبيتا موسو يا سباري دي, يصبر دي. ibenin tumo men beke kanko hanni hatar ya ha jele hajele ibenin tulungola ibe sedo re natla sede nani sede nani ibo re natinila adwo sede nanol mumye beti aje nyame ne be bajila wole nyama ike ma nin idin idin ke wala muso be tulungo kan malam fonga nyo fam wa ila ali hataga ali kali kali kunnani ali ali talafam fereng woto i dun de e sabarrabaŋ itigalo damma mujarrada tuumoo damma ka kuma kan fo damma keì la dinkewo la muso ning ike ma tuumi ko le be tulu ka i maaje maamoyi katun kumala sutiya kamma mu ne faŋo haniŋ ñiŋ kewo naa faŋo ke niŋ kiiliyamoho ti foa hañin tumoo cika i ko bayri kewo ñinna musoo be niŋ wo kewo kebañi yen mamaya karole la a bayri ke bayiri kewo ñinna

men ya lon ko be nyina rim fereng genu la tulu son de me fam ko no fereng e nyaabe lori ke dam malle kan ya ila ya subhanallah hanni man futudum fana e data ku fana to moku e data tulu ku to ya ila Allah. subhanallah ibe liman yarin ala le te kana ka wolu tumi tulu wala ko ala heti dangale ibe ala la danka mo le kono dunya ani lakhira ya an katole fana be yeng men men sembo warta lakhira oto muni ajere nyinna ya ilayya ya Allah, muni hajjari yi na ika na ke sababoti 4 ya ke nin sababoti idin ke haifo nin alamusola. i sabarin bitan musu? ita janna jannan yin memfoton sarayyar busolin yan tilalekan busara ya tansai o manlekan sanyi ta sinamun kuta mandino kafa ko idin ke haitila ya morobulan noma muso bula, wata kenola ibe dalila natin da shedo leonathan da ku alhafinya nyame. ni du man shedo natin yi wakili busa busa da ya yi tansayi mbisa yana tende. Bari iman yakin da ke din musofin ala musora damma komune ke da ko a ina bai da anale miti nko mo nyante wulula bunyala hani bis ni ya fe wulula yen ala tala sita tinya kabirin duniya fo kana bis mo fe kana bis mo fe fayen barandi kana fa barandi mi ala tala ko nyadi jella wa ala man saba man nin e eh hakuma fo yen ala soso kuoti i kana bulanin noma woto muku la a uh -uh. Ikana e noma woto de ya ilahi ya subhanallahi mutu amanya Ala kita la ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu <manyangles> wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahum uffin wa la tanharhum wa qul lahum qawlan karima kodi yalam be ba famiyarin yari wulula ka wulula la yamuru bil nawma farrolem ala halikanni me be yamar la minni ki ala sosoto do farrolom yit dingo kan pur yaw noma yake ye la ye ye la dokhya dam bakata ngo jigindi fere ngi wulul ale kane wulul al dokhya ye buña ye respecti baydi ala hawo farro landi ala ala landi modu kan woto ni ya so ye wulula so so dore sar ye ala le so so manam fonka fam bari be kela ñine kan ko ye ya mari ko a abebe lori nin ku kendo le kan I bangi manso i ma nson ake la yi Ala soso. Bari ni ya mari kula min mantar lorin k'u kende kan Ala soso le mu, i kana a waje. Ni yi wa ye Ala soso le. i kana woke waje. muku. Woto, n ba fɔ la ko a sabari. A kana ke sababu ko a din kyau la, futu ko ban. sabari, a bɛ min fɔ kan ten, a fotem fang fɔ ten fan, min mukule A haramu ta da, sa alama, Jalla ko ayi la masa ba kallan wato kuma da ya tiya kama in muso musonin na wulu so alkanasonyin na alhaliddin musola fitowa bang na halya ban dalilan talibul jd bai a muso manfala musonin aljibuso man manfani a kemala wato ta sababo wato halittu bang sabardi bai ni hatara yin musola yin kuma kan muso damalin kafonin aljibuso kowani damma a ta ke

aa uh, uh, sabarimogoolu kono a uh, kuma diima samba doron waxti waxti wakatindiŋ ala musola la moolu kaŋ n ala musola la moolu yen ko ali kewo fahaamu bi saama fanaŋ ali ñanta pur ka fam faaamu kaatu porobulémoo mumee bee tu wo le mu ñiŋ kuwo kuŋo ti ñiŋ kuwo kuŋo meŋ fere a maŋ ñan ke sababu ti ka futuwo baŋ futuwo maŋ ñana baŋ naa sababoo la di la wakalla alal din muso bula a ah, haƙwanti ala ala lafi Muso, ika kana son de, ilawulu lari ya bula yi e ikanin ni ike maɓuru. ibang kana so wala dai, hani iban, iban da nim muso son kan kanin ku sa lallahu a'ali wasallam, nin muso hakan kanin a ke mala yi kan kanin ni a amanke dalila kanti.

kewon ko yanko nin iko ibulo be wakti o wakti din ku dantan soniya ta e buru ikana yi ne wulu laru lai da yi tsorgas-sorganya ya sifa mu mai bela bai alhiyayamari walali Ila muso sau dunfanin ka ha tsorgas-sorganya mu mai bela farole mu wa fanantuwa-fanan bakan nin faroti Oto dula dolo ila musobe be sabat la damenna me kana son ina hakeni sababoti nyin kuma kan sifa kan kuma kan me yalon ko sariya muso le fon nyanta la la muso ba nyim fon kan afelo man la kan sa nyin dum men muso bula la pour hani la waka la manya o do dula lo ye la muso sabatin dige nyin kan hani mbi futu wa tra continuing kon nganyin kuma kan dan tan le sotodron nsi men fono hani hatre man dula lo no sa

innu mi problemu mun la lalannin kewa kamfuka afin da alamusola waila mi na mun ku lalammusola kamfuka afin da kela. ah alawakalla n harikontu alsala ko bai ninu yamba albeyin banko dokosar yamba sodun albeyakonyo ka yi an foda na alkwanya wakti wa waktin din samatonin nufo wa bundaala. wa